Siman minister Chong ta aki tambe pa asina aki participa di locual ta un overleg, justicieel overleg. Sí, meneer mi ta comprende, señor minister Rocco Chong tambe lo tey. Meneer bo sa, riba tereno di husticia tambe nos ta traha hopi hunto. Nos ta tin semper e vierlanden overleg, esaki ta un otro overleg ta bay bin tambe. Anto asina nos tey pa sostene tambe den su reunionnan cu ta bay tin, pasobra esey tambe ta parti di nos trabou. Pa locual ta naturalmente e trabounan cu tin Arubahuis, esakinan ketu bay ta andando apesar di locual ta e renobacionnan y contratiemponan cu por tin. Sí, corecto, nos tin hopi trabou, esei berdad, e ta bay pasobra nos tin aparte di cu nos ta den, bo mester e parti cu nos tin politicamente cu Rijksministerraad, Ku nos ta parti di dje, unda bo tin e kontaktnan ku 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 e politikonan di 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 Eerste Kamer, Tweede Kamer, kual ta hopi importante bo si wak e desaroyo politiko na Hulanda, pasobra e tin efekto riba nos tambe, nos ta parti di dje tambe. Pero nos tin tambe, manera bo sa, nos ta na na Brussel via Europese Unie, ku ta importante i hunto ku gemeentes, provincies, e hogeschoolnan, universiteiten, wak tur esei ta kontaktonan ku nos tin, trabounan, samenwerking ku nos tin. I nos trabou ta sigui, esaki ta un di nan tambe, ta toka, ta tuma tempu di bo, pero mi ta bisa bo, mi ta hopi contento cu e staf y personal di e Kabinete di Aruba. Bo tin e personal cu ta echt dedica pa e trabounan y cada hende cu nan responsabilidad y bo ta wak e resultadonan tambe, bo ta wak e frutonan ta saliendo y nos ta hopi contento cu esey.